Nyob zoo thiab ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tus loj tus yau, tus laus tus hluas, nyob zoo rau saum huab saum cua no. Yog li ntawd sij hawm no kuv yuav los tham ib qho lus xwm txheej muaj tseeb tiag tiag ntawm kuv tus kheej na. Qhov no ces kuj tsis tau tuav leej twg nkaub noj leej twg npe, tiam sis kuv yuav hais muaj ib qho xwm txheej rau kuv tus kheej tsis ntev los no kiag xwb. Qhov no kuv muab thov saib siab rau tsoom nom tsoom tswv, tus zoo los yeej muaj, tus phem los yeej muaj na. Peb kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, muab hais rau cov phem tau ua nom ua tswv, ua laj ua kam, tiam sis tseem coj lub siab phem phem, ib lub siab tsis ncaj na. Qhov no kuv hais rau tus phem xwb. Yog li ntawd, lub sij hawm tau ob peb xyoos dhau los no, thaum kuv tsis tau yuav kuv tus poj niam, sij hawm nyob rau lub xyoo ntawd kuv thiab kuv tus poj niam wb tseem tsis tau sib yuav. Lub sij hawm nyob rau xyoo ntawd wb kuj yog nyuam qhuav sib tham los mus tau yuav los tau ib lub xyoos xwb. Ho nyob rau xyoo ntawd ntawm kuv poj niam lawv lub zos mas thiab ntawm peb lub zos nws tsis tshua deb na. Es poj niam ho muaj ib co phooj ywg, nws poj niam tus phooj ywg no mas, nws tus phooj ywg tus muam ho mus yuav txiv ib tug txiv Hmoob Vaj uas nws ua hauj lwm na, ua tub ceev xwm. Ho dhau li ntawd nws kuj muaj ib co phooj ywg nyob tsis deb tsis ze ntawm peb thiab. Los rau hnub ntawd ho kuv ces kuv ho mus ua hauj lwm nyuag dog dig rau tom nroog thiab, qhov ntawd rau tom nroog mas nws tsis tshua deb ces kuv los kuj mus ua hauj lwm tod. Ho kuv tus poj niam los kuv tus hluas nkauj thaum ntawd mas nws tseem nyob hauv tsev xwb. Ho rau hnub ntawd kiag xwb nws hu rau kuv hais tias hnub no kuv thiab kuv ob peb tug phooj ywg peb mus noj tshoob lawm na, peb mus noj tshoob rau qhov no qhov no, tag kis peb mam los. Kuv tias ua li ntawd mus ces mus tsuag tsuag rov qab los na. Qhov ntawd peb nyob mus rau tom lub zos tus hluas nkauj, kuv tus hluas nkauj no lawv mus noj tshoob mas yeej deb thiab, yuav mus caij tsheb ces yeej yog li uas 3 xuab moos los sis 4 xuab moos, 50 60 tas las kev thiab. Hnub ntawd lawv twb noj tshoob tas, lawv noj tshoob hnub ntawd tawm pw ib hmos ces tag kis lawv noj tshoob tag tav su ces ntawm kuv tus phooj ywg, kuv tus poj niam tus phooj ywg ntawd nws tus muam thiab nws tus yawg laus mas hais tias lawv noj tshoob tas ces twb yog li 3 moos na, 3 moos tav su yav tsaus ntuj ntawd. Lawv noj tshoob tas ces kuv poj niam thiab ob tug phooj ywg thiab nws tus phooj ywg uas hais tias tus muam thiab tus niam yij ntawd tseem kom lawv los mus rau tom lawv lub tsev, lawv los mus tua qaib noj, me ntsis cawv hauv npias ua si ib hmo tso tag kis mam li los mus tsev no. Hais li ntawd ces hnub ntawd kuv los kuj mus hauj lwm thiab, kuv mus hauj lwm ces twb 5 moos, 5 moos tsaus ntuj ces lawv mam li los txog. Lawv los txog ces kuv hu rau kuv tias es nej puas tau los tsev na no, nws tias peb los lawm, peb twb los lawm tab sis tus phooj ywg no nws tus muam thiab nws tus yawm yij hais tias kom peb los rau tom tsev, lawv tua qaib peb noj haus cawv ib nyuag chim tej mam li mus tsev no. Es seb koj puas tuaj, tuaj no ces tuaj peb hauv npias tom no ib nyuag ntsis peb mam mus. Nws tseem hais li ntawd na. Ces nws tus muam thiab yawm yij mas yog nws tus muam ces tsis ua hauj lwm tab tus yawm yij na ua hauj lwm. Kuv kuj ua hauj lwm los mus txog 5 moos thiab, 5 moos no ces kuv ho lawj los mus tsev. Kuv twb los mus da dej tag kuv mam rov qab hu xov tooj, thaum ntawd twb yog npaum li 7 moos lawm, kuv mam li hu xov tooj tias nyob qhov twg no. Qhov ntawm nws tus neeg ua hauj lwm, tus Hmoob ua hauj lwm ntawd rau tom peb zos mas ze ze xwb os, mus ib nyuag ntsis xwb kuj txog lawm. Es kuv tias es nej tam sim no nej nyob rau qhov twg no? Peb nyob rau ntawm kuv tus phooj ywg Tus muam thiab yawm yij tsev ntawm no na, koj tuaj ces kuv mam tawm los nyob ntawm kev tsheb tos koj. Kuv thiaj tuaj, kuv caij tsheb mus tau xais tuaj mus txog ntawm kev ces nws tuaj txog ntawm kev. Ntawm lub zos uas tus Hmoob ua hauj lwm ntawd nyob mas nws tsis muaj Hmoob nyob na, nws ua hauj lwm ces nws nyob nrog Nplog xwb, nws tsis nyob nrog Hmoob. Thaum nws tuaj tos kuv ces peb mus txog nram lawv tsev mas lawv nyob tsev lawj xwb, tus Hmoob nws tsis ua tsev av li peb Hmoob zej ua zog, nws ua lub tsev lawj li Nplog mab suav xwb. Thaum no nws nyob tsev lawj ces thaum peb mus haus npias ntawd mas kuv tus phooj ywg ntawd, kuv tus hluas nkauj tus phooj ywg ntawd mas nws ib tug tub thiab tus nyab tuaj thiab, ces ho yog lawm uas nws tus muam thiab tus yij no ho yog lawm phauj yawg laus lawm ces nws tus tub ntawd ho tuaj. Ces tuaj ces peb yeej haus npias ua si, peb yeej hu hu peb txoj nkauj ua si lawm. Ces thaum no peb hu nkauj mus hu nkauj los ces ib leeg kuj hu ib txoj nkauj tag ces thaum no kuv tsis paub tias nws yog ib tug neeg coj li cas, zoo li cas thiab na yom. Peb txawm muab lub las phoos uas tso tso nkauj ib txwm sawv daws yeej paub paub lawm, coj los tso nkauj mloog ua ke ces ib leeg hu ib txog tas, kuv txawm hu ib txog tas thiab. Hu tas ces uas tus tswv tsev uas tus neeg ua hauj lwm ntawd na, tus Hmoob ua hauj lwm ntawd ho tsis nrog peb haus npias lawm. Kuv tsis paub tias yog nws xav li cas na yom. Ces nws tseem mus zaum, nws tseem mus zaum ze ntawm lub las phoos ces tej zaum nws tso nrov nrov na, nws tso nrov ces nws tsis hnov kuv hais nws. Kuv tias, tij laug, los peb haus npias, los peb haus npias thiab lom zem. Ces kuv tsis paub tias nws hnov kuv hais li cas, ces nws txawm los nkag los ze rau kuv na. Kuv tsis tau hais li cas li, kuv tias, koj puas tau qaug npias? Yog koj tsis tau no ces los peb haus npias ua ke kom lom zem os, los peb hu nkauj ua ke no. Nws xav tias ntshe kuv hais li cas rau nws ces nws txawm hais rau kuv tias, koj yog leej twg los rau kuv na? Kuv tias, kuv hu li no, kuv nyob lub zos qhov no xwb. Ces nws txawm no tias, yog li mas tos me ntsis na. No ces tos me ntsis no yom. Kuv tsis paub tias nws hais kom tos dab tsi os, tiam sis tos ib me ntsis zoj ces nws tias, nws tshawb tshawb tau los tias, koj puas muaj npas pab cam tua no rau kuv na? Kuv tias, tij laug, kuv tsis muaj lawm, kuv daim npas pab cam tua mas nws poob lawm. Ces nws tias, koj nyob qhov twg? Kuv tias, kuv nyob lub zos no, nyob lub zos no. Koj puas yog Hmoob Suav no? Kuv tias, kuv tsis yog. Thaum no yog nws ua heev rau kuv ces kuv kuj ntshai thiab, nws yog ib tug neeg ua hauj lwm ne, nws ua heev ces nws ua tub ceev xwm no. Thaum no nws tias tos, yog li ko mas tos me ntsis na, tos me ntsis ib ntsis mas peb mam sib tham. No ces nws tias tos kuv hu rau kuv cov lub noob tso no, nws thiaj li rho hlo xov tooj los nws hu kiag. Ces lawv cov kuj nrog nws tham thiab. Kuv tsis paub tias nws qaug npias los yog nws teeb cai ua rau kuv na. Nws qaug npias ces nws ua li ntawd nws hu kiag xov tooj rau lawv ces lawv tias ua lig lawm lawv tsis tuaj. Ces kuv tsis paub lawm los no ces kuv xav tias kuv tsis tau ua cas ces nws ua heev rau kuv, nws muab kuv txhom, nws muab kuv khi no kuv tias kuv tsis tau ua cas na, kuv tsuas tuaj nrog hluas nkauj haus npias ua si hauv koj tsev xwb, kuv tsis tau hais li cas rau koj. Ces nws hais tias tsis tau, yog li no mas kuv yog ib tug neeg phem, neeg txawv teb chaws, neeg Suav, es tuaj khiav nkaum rau teb chaws Nplog xwb. Yog li mas yeej tsis tau li ntag, yuav tsum muab kuv ntes khi ib hmos tag kis coj kuv mus hoob kas tso, muaj dab tsi mam li tham. Kuv kuj ntshai ne yom, thaum no kuv ntshai ces kuv cia li khiav nqes lawv lub tsev lawj los mus tsev. Thaum kuv los mus tsev lawm ces kuv tus hluas nkauj hais tias nws mas yeej ua heev tshaj plaws, nws muaj ob rab phom, ib rab mas yog AK, ho nws kuj tau ib tug me hauv nab quav dev thiab ces nws tau ib rab niag phom luv thiab. Ces thaum kuv los kiag lawm ces nws muab ib rab AK rau nws tus tub uas tus hluas nkauj tus phooj ywg no tus tub tuav, hais tias tuav tuaj tub sab, muaj tub sab nkag los hauv tsev lawm, tub sab khiav lawm tuav tuaj tub sab. Thaum no ces thiaj ua tawv tawv rau kuv tus hluas nkauj tias nws puas paub kuv no, kuv tias paub, nws tias paub kawg, nws nyob rau lub zos ntawd xwb. Yog li ntawd ces nws thiaj muab tus hluas nkauj thiab muab lawv tus niam dab laug uas yog kuv tus hluas nkauj tus phooj ywg ntawd ob lub xov tooj ywv cia lawm, muab lwg cia lawm. Ua cas kuv hu tsis tau xov tooj rau li. Ces tag kis ces rov qab mus hauj lwm, kuv twb mus hauj lwm los kuv twb mus hauj lwm tau ib nyuag hov tshim, twb thaj tsam li cuaj sij sawv ntxov 9 moos ntawd lawm na. Kuv twb mus hauj lwm tau 9 moos ces kuv tus hluas nkauj mam li hu xov tooj tuaj tias kom kuv mus tim lawv tsev, niag huam nab quav dev na yuav muaj lus nrog kuv tham. Kuv kuj ntshai thiab na, kuv tias ua tsis tau ua cas, kuv twb tsis tau ua cas ne no. Nws tias kom kuv tsis tuaj, tsis tuaj mas lawv yuav tsis muab xov tooj rau hluas nkauj thiab nws tus phooj ywg ntawd li, yog kuv tsis mus mas tsis tag. Kuv thiaj mus, kuv thiaj mam li mus ces kuv ib leeg xwb, kuv mus txog tsev kuv mus nqa kuv phau xam ma nus qhuav tas, kuv mus txog tsev, kuv tsis qhia leej twg li, kuv thiaj mam rov qab tuaj. Kuv thiaj tuaj mus txog nram lawv tsev ces nws thiaj hu, nws hu nws peb tug phooj ywg, nws peb tug lub noob nplog thiab nws thiab plaub leeg. Lawv thiaj yuav tau plaub tsib hwj npias tuaj ces lawv tseem haus npias, laub haus npias. Ces cov nplog nug tias, ua li ne, yawg Lauj hais li ntawd yog ua cas? Kuv thiaj li teb tias, ua, tsis ua cas, nag hmo mas kuv tus hluas nkauj thiab lawv ob peb leeg haus npias saum tsev no, ces nws thiaj hu rau kuv, kuv thiaj tuaj nrog lawv haus npias xwb. Qhov ntawd wb thiab kuv tij laug no mas tsis muaj teeb meem. Thiab haus npias ces tej zaum lawv kuj yuav tau npias me ntsis ces kuv tias, tij laug, koj puas tau npias? Yog koj tsis tau ces los peb haus npias ua ke los ze, peb hu nkauj no ces nws xyov nws hais li cas, nws tias kuv puas muaj pab cam tua, puas yog neeg nplog. Ces kuv tias kuv yog no ces nws tsis zoo siab no thiaj hu rau nej xwb. Kuv ces tsis muaj dab tsi, ntaub ntawv ua neeg nplog xav ntsaj nplog nyob no ne. No ces lawv muab saib saib tas ces tsis muaj qab ntxhiab na yom. Cov nplog yeej paub zoo, nplog yeej paub tias neeg Hmoob, neeg Hmoob ruam, ruam noj quav ruam hauj loj ntawd na. Tsis paub dab tsi, tej zaum Hmoob txhob txwm, Hmoob mas yeej siab phem li ntawd na. Peb tus nplog ces luag txhob ntshai, txhob ua cas. Lawv kuj tsis hnav khaub ncaws, tub ceev xwm no khaub ncaws dog dig, lawv tuaj ces peb thiaj sib tham, kuv tias tsis muaj dab tsi, ntaub ntawv, ntawv xam ma nus khuam ib no ne, saib me. Lawv muab saib tas ces ntau thwj liab ploog, nroog nyob qhov no, neeg nyob qhov no, huam nab ua hauj lwm nyob qhov no ntau li, lawv thiaj ua tib co txaj txaj muag xwb. Ces thaum no tus Hmoob mas hais tias, nag hmo tej zaum tau npias me ntsis lawm thiab, thiaj tau ua li ntawd rau koj, txhob xav li cas. Yog hais tias tom ntej no mus no muaj dab tsi no ces qhia thiab na. Ub, ib tug Hmoob coj li no mas tau ntxim ntxub tshaj plaws na. Kuv ces ntxub tus Hmoob ntawd los mus kom tus Hmoob ntawd tsis yog ntxub kom kuv tuag kiag, ntxub kom kuv tuag na, kuv ntxub kom tus Hmoob ntawd tuag kiag mus xwb na. Sim neej no Hmoob mas yog tau ua ib txoj hauj lwm, Hmoob yeej coj lub siab nqaij, coj lub siab phem tshaj plaws na, cov Hmoob no. Qhov no ces peb thiaj mus sib tham sib tham los mus ces nws thiab ob niam nplog ntawd, kuv thiaj muab kiag kuv phau ntawv rau tus niag Hmoob huam nab, Hmoob, niag Hmoob huam nab quav dev no saib tas ces nws cia li txaj txaj muag cia lawm xwb, nws tsis pom qab hais los twg. Nws muab saib mus saib los ces hais ub hais no xwb. Thov txim thiab no rau kuv tias tsis ua cas. Ces ob peb los xwb ces kuv cia li nthav nthav ces kuv cia li tias tau lawm, kuv yuav muab mus hauj lwm thiab tsam lawv hais kuv, lawv cem kuv no ces kuv cia li los xwb ces lawv tawg npias los txog thaum twg. Tus Hmoob no mas ib txwm muaj pov vav tsis zoo los mus na, tus Hmoob no, tsis Hmoob tsis Nplog nws yeej ib txwm ua li ntawd rau lawv. Nplog los ntxub, Hmoob los dhuav li. Hmoob no tej zaum muaj qee leej kuj yuav paub, qee leej kuj yuav tsis tau paub, kuv yuav tsis hais nws lub koob lub npe, tiam sis kuv hais yog tej neeg ua hauj lwm li no. Hmoob yog tias coj txoj hauj lwm zoo li no ces kuv xav tias yeej yuav kav tsis ntev na, vim yus Hmoob kiag xwb twb rov qab ua rau yus Hmoob, twb tsis yog lawv leej twg. Lawv xav tias ntshe lawv ua hauj lwm lawv thiaj coj li ntawd rau yus xwb no, tab sis tej zaum nws xav yus kev loj heev lawm, nws tsis nug qab tog hauv xov thiab nws tsis nug qhov tseeb nws mam li ua. Kuv xav tias ib tug neeg ua hauj lwm li no xwb ces tej zaum tuag tau lawm na tus Hmoob no. Qhov no kuv kuj yuav tham los mus li no xwb, hais tias txawm siab rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, txawm siab hais txog rau leej twg, leej twg tau hnov, yog leej twg mob leej twg siab ces yog tus ntawd xwb na. Qhov no yog ib qho txhim txheej uas yog txhim txheej ntawm peb cov Hmoob ua neeg ua hauj lwm ua laj ua kam, yuav muaj lub meej mom los saib hlob. Yus tsis hlub yus haiv neeg, yus twb yuav mus ua plaub ua ntug rau yus haiv neeg, tab sis txog thaum kawg yus yeej tseem yuav tuaj txaj muag tshaj, tsis muaj qab muaj hau, tsis muaj dab tsi, txaj muag dhau lawm. Cov Hmoob uas coj li no, kuv pom ntau leej ntau tus, tab sis kuv tsuas hnov lawv hais xwb. Zaum no ces yog kuv thib kiag na, mam paub tias Hmoob ces lam ua hauj lwm xwb, ntshe yuav ruam. Tos Hmoob tsis muaj teb muaj chaw nyob, nyob mus puv ntuj nyob mus puv ntiaj teb los yog ib co Hmoob uas phem thiab yog ib tug ntxwg nyoog phib nyob vais loj tshaj plaws nyob rau lub qab ntuj khwb no. Mus txog qhov twg los luag ntxub, qiv luag toj rau yaj, qiv luag tais rau ntxhais xwb, tsis muaj teb muaj chaw nyob. Luag tsuas lam, yus yog ib tug, luag tsuas lam muab yus ntxias ua ib tug dev raws nqaij xwb los nws yeej tsis paub. Qhov no yog thov kom peb Hmoob cov zoo txoj sia hlub xwb. Txawm ua laj ua kam, koj txawm tau tus loj huab tais los tsis muaj lawv yeej tsis muaj koj, muaj koj lawv yeej cia siab nco ntsoov, lawv yeej cia siab nco ntsoov tias koj yog ib tug neeg coj kev vam meej, koj yog tus paub tus tuav xov xwm ntawm tsoom laj mej pej xeem sawv daws. Peb Hmoob lawm ua dab tsi yuav tsum tau saib xyuas thiab. Nim no nyob rau hauv peb lub nroog kiag, muaj qee tus Hmoob kuj tseem phem kawg nkaus li na. Kuv xav tias tsis ntev xwb tej zaum kuj yuav muaj qee leej yuav ploj mus thiab, vim rau qhov coj lub siab phem dhau lawm. Yog li ntawd, kuv qhov xwm txheej kuv kuj yuav tham los li no xwb, es txawm leej twg muaj qhov xwm txheej zoo li cas phem zoo los txhob ua siab deb na, es xa tuaj peb ho sib cog tham sib cog piav qhia rau sawv daws ho tau mloog thiab seb leej twg txoj ho zoo li cas, leej twg txoj ho coj li cas na. Nyob rau ntawm koj qhov chaw thaj chaw ne ho yog uas coj li kuv thiab, puas zoo li peb thaj chaw peb neeg ua hauj lwm ne zoo li cas, nej cov Hmoob ntawm lub nroog nej thiab tom koj ne ho puas coj li ntawm peb no na. Ces txog thaum kawg los txog no kuj thov ua tsaug rau sawv daws thiab thov zam txim rau kuv tus kuv tham me ntsis ua tab ua tau xwb, vim hais tias kuj yog lub sij hawm tim tim thiab maj maj hauj lwm ces kuv kuj yog muab piav ua dog ua dig li no. Txawm sawv daws tau hnov ua tab ua tau, ib kuag pem kuag nrad kuag saud kuag hauv xwb los thov ho zam lub txim pub rau kuv tus uas piav tus tham los txog lub sij hawm no thiab. Txog thaum kawg no kuj thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv, ua dab tsi kom tau dab tsi na, ua hauj lwm ua laj ua kam los kom tsuas mus kaj mus huv tau tus loj tus nais. Xwb mas no, ua tsaug.